Copiado, copiado. Tranquilo, tranquilo, Lucho, que llego al rescate. Está tranquilo. Acceso denegado. Rápido, que Lucho se va a morir. Contraseña. Ok. Marco marcadores. ¡Muévete! Tienes que alar la cuerda de la ventana mientras golpeas. ¡Lucho! ¡Por fin te encuentro! ¡Cállate! ¿No ves que estoy ocupado? ¡Y se frena esta maldita bomba! Ok, listo. Tranquilo, tranquilo. No te molesto más. 다이서그 셀레걸리오마이언 폐건 전율 전리어시요. ¡Espera! ¿Qué? No sé, ¿por qué? ¿Por qué mejor cortas el otro, sí? No sé, yo creo que ya estuve en esta situación. Sí. Sí, permíteme un ratito, ¿ok? Sí. A ver. Sí, mira. Si quieres seguir viviendo, corta el cable rojo. Sí. Buena suerte. Wow. ¿Cómo hiciste esto? ¿Y cómo lo hice? Ya recuerdo. Eso fue en el planeta 616, cuando los tamaritianos pusieron toda su vida en mis manos. Sí. Me vale. Aparte de feo, tarado, no sabes ni cortar. ¿Por qué te ríes si esto es tu culpa? Estaba bien solo y tú me interrumpes. Lo siento. ¿Qué? Lo siento. A ver, nada, tú. ¡No! ¿Qué? Esto te puede servir. Mira. Yo sé que molestas, oye. Dame. ¿No ves que por ahí no es? Pervertido. Hay que darte cuenta, pues mira, por ahí no. Pero si no es mujer. ¿Sabes qué? Ya que tan experto eres, toma tú. ¿Sabes qué pasa? ¿Qué pasa? Esto de aquí se trata de delicadeza. Vas a ver. Vamos a comprobar esto. Eso ponlo por allá, por favor. Gracias. Vamos a ver. Como lo pensé. Está difícil esto, oye. Ah, te lo dije, ¿no? Pero ¿y si de pronto... Déjala. Olí. Bomba. No sé. De pronto pensaba si te gustaría una tacita de café. ¿Qué opinas? ¿Sí? Así por las buenas sí. ¡Funcionó! ¿Sabes qué? Estás loco tú. Hazte para allá. Esta bomba se tiene que destruir, ¿sí o sí? Oye, pero tranquilo. ¿Qué tranquilo? Oye. Conseguí más minutos, aunque sea trátame bien. ¿Qué es eso? Esto no me sirve. ¡Ahora sí verás! ¡No, espérate! Pues sí, por tu culpa explotó